Jones ydw i, o fewn y coleg mae yna gen i 2 swydd fel aseswr yw un a darlithydd fel yr un arall. Fi wedi bod yn gweithio yn y coleg mas tua 10 mlynedd, amser dechreuais i yn yr adran, oedd yr adran yn hollol Saesnegedd. Bach o'r diawl yn dweud a gweud y gwir, amser ni'n mynd mewn i'r swyddfa yn y bore, o'n i'n gweud Shwmae wrth o pob un, neu bore da, neu beth bynnag. A na gyd o'n i'n cael o, ti'n mynd o grynt. Ond erbyn nawr mae hynna wedi altro dibyn. Mae rhan fwyaf o'n gydweithwyr yn cyfarch fi nôl yn Gymraeg. Ac ar hyn o bryd fi'n cael bach o hwyl a sbri gyda aelod newydd o staff sydd wedi dod o wlad yr haf ato ni. Sais rhonc, ond fi oedd e mewn concert lawr yn Aberdegleddau gyda Cerys Matthews. Mae'n lle oedd e wedi cael ei syfrdanu gyda Cerys yn canu cyfri'r geifr. Ac ofynodd e i fi i ddysgu fe sut i ganu'r can. Wel, y cam cynta o ddysgu'r wyddor Gymraeg iddo fe. A na beth sy'n mlaen gyda'r cydymaeth ma de a gweud y gwir. Efo'r myfyrwyr, fi'n weddol ffodus gyda llawer o'r prentisied, mae nifer yn nhw'n dod o gefndir hollol Gymraeg, a mae eisiau gwneud nhw'n hollol gartrefol, enwedig amser maen nhw'n dod mewn i'r dosbarthau efo ni yn y coleg. A fi'n gwneud hynny trwy siarad yn Gymraeg efo nhw, a hefyd translato i'r Saesneg bod yr pobl uniaith Saesneg ddim yn cael ei gadael mas, a gweithio fel arall nôl hefyd. Os nad yw'r myfyriwr yn deall rhywbeth yn Saesneg i draws newid i'r Gymraeg. Allan yn y gweithle, mae yna nifer o weithwyr a garages, maen nhw'n gweithio yn hollol drwy gyfrwng y Gymraeg. So mae'r siawns i'r apprentices i gael i wneud i'r sylwi drwy gyfrwng y Gymraeg yn dod yn hollol naturiol, hefyd y gwaith papur gyda'r perchnebion y garage, a mae nifer fawr yn nhw'n gwerthfawrogi hynny. Hefyd, ni'n trial hybu'r rhagor o bobl i ddefnyddio'r Gymraeg, achos mae yn bwysig, a yn enwedig gyda'r apprentices, enwedig bod nhw moyn ymlaen i swydd i weithio gyda rhywbeth fel y cyngor sir, yr heddlu, y bwrdd iechyd ag ati. Mae'r Gymraeg yn bwysig iawn yn nhw, a mae'n bwysig wedyn bod nhw'n cael yr siawns a'r cyfle i ymarfer a ymestyn i Gymraeg. Dros y 2 flynedd ddiwetha yma, fi wedi bod yn ffodus o gael criw o fechgyn ifanc o Ysgol y Preseli i wneud cwrs drwy gyfrwng y Gymraeg mewn peiriannaeth amaethyddol. Mae yna gymeriadau di-ri wedi dod mewn dyn ni. Dim pob un o'n nhw'n hollol gyffyrddus yn y Gymraeg, ond beth i ni wedi gweld dros y 2 flynedd bod i hunan hyder nhw yn siarad Cymraeg wedi dod dipyn o well trwy bod mewn grŵp sy'n cael cwbl yn cael ei wneud trwy gyfrwng y Gymraeg. A ni wedi bod yn eitha llwyddiannus, a fi'n eitha prawd o hynna a gweud y gwir, a ni wedi cael lot fawr o hwyl. Mae yna dechnegydd efo fi sy'n dod o top Cwm Gwein, a mae dyfodiaeth Cymraeg yn hollol wahanol i'r Sir Aberteifi sydd gen ni, a ni'n cael lot o hwyl o trin a trafod geiriau. Mae e'n defnyddio cewn, mae'n lle dwi'n iwsio cefen. Mae'n iwsio feidir, mae'n lle fi'n gweud hewl. A mae hynna, mae'r myfyrwyr yn clustfeinio mewn i hynna, a maen nhw'n ymateb trwy gweud beth maen nhw'n defnyddio. A mae'r vocabulary Cymraeg yn ymestyn wedyn gyda pob un o ni. Nid yn unig mae'r myfyrwyr yn dysgu, fi'n dysgu hefyd. So mae wedi bod yn lot fawr o hwyl a gweud y gwir. Lisa O'Connor dwi a dwi'n hyrwyddwr dwyieithrwydd yma yng Coleg Sir Benfro. Dwi wedi enwebu Hugh Jones ar gyfer y Gwobr Shwmae eleni. Mae Hugh wedi bod yn gweithio yn y coleg yma ers sawl blwyddyn bellach. Mae gyda fe rôl ddeuol fel darlithydd a hefyd fel aseswr. Mae fe wedi cydweithio'n agos iawn gyda chyflogwyr a hefyd gyda myfyrwyr. Yn wedi gen i rôl fel aseswr yn mynd mas yn gwneud cyfarfodydd trwy gyfrwng Gymraeg, cyfweliadau trwy gyfrwng Gymraeg. A mae wedi gweithio hefyd gyda chyflogwyr mwyn i darbwyllo nhw a'i perswadio nhw ynglyn â beth yw pwysigrwydd yr iaith yn y gweithle.
Mae yna coleg wedyn fel tiwtor a fel darlithydd. Mae wedi bod yn allweddol o fewn yr adran cerbydau modur yn codi proffil yr iaith Gymraeg, yn defnyddio'r iaith Gymraeg yn y gweithdai, a hefyd yn dysgu rhai geiriau ymadroddion allweddol i'w gydweithwyr. Yn ystod y blynyddoedd diwethaf yma nawr, ni wedi bod yn cynnig cwrs ar y cyd gyda Ysgol y Preseli mewn peirianneg amaethyddol. A dwi'n meddwl bod e'n deg gweud bod Hyw wedi bod yn allweddol yn y ffaith bod ni wedi gallu gosod y cwrs yna yn y lle cynta a'r llwyddiant ni wedi cael gyda'r cwrs yn ystod y blynyddoedd diwethaf yma. Mae gweld Hyw yn y gweithdai gyda'r disgyblion yn werth i weld. Mae'r berthynas mae fe wedi datblygu gyda nhw, y tynnu cos a'r cyfan yn digwydd yn gwbl naturiol trwy gyfrwng y Gymraeg. Dwi'n meddwl bod Hyw yn llawn heiddi'r Gwobr. Dyw hwn ddim yn rhywbeth mae wedi mynd i chwilio amdano, mae'n rhywbeth sy'n digwydd yn hollol naturiol. Mae fe'n siarad Cymraeg yn y gweithdai gyda chyflogwyr, mae fe'n hybu, mae fe'n hyrwyddo, a mae fe wedi cydweithio hefyd gyda ni er mwyn sicrhau bod y cyrff dyfarnu yn gallu cynnig cymwysterau trwy gyfrwng y Gymraeg. Pam ydw i'n heiddi'r Gwobr yma? Fi'n credu bod fi wedi gwneud y Gymraeg a'r dysgu a siarad y Gymraeg yn hwyl.